Pathian nih hin a kan chawnh bia a kan ruah hei ti bantuk pawl khi an chim tawn lengmang mi khi kan theih cio mi a si le hihi nangmah nih teh na pom maw cun Bible chirhchan in teh chim na duhmi a um maw timi te kha pahnihnak ka biahalnak si kai lawm. Oh nangmah nangmah te an chawn bal maw? A aw na na rak thei bal ve dah Tala o kha bantuk khan aw phun maw zei bantuk lei in thla tu chan ah hin Pathian nih Bible in maw a kan chawnh maw zei bantuk in thla mi cheukhat nih Bible in a kan chawnh cang a timi an um mi cheukhat nih aw bak in ka thei ko a timi khi an um le a caan ah khin kan lungthlitum le kan kan thinlung kan khurkhruahnak hna khi Pathian hna hi kan puh pah tawn rua ti phun khin ruah khi si pah le Zeitin kan ruah ve ka van chim lai te le ka aw kha a fian deuh lo sual si le a fiang lo tiah van chim te ko le te pakhat nih khan mu le Pathian aw theih timi le Pathian chawnh timi hi le mah hi zeidah si tiah cun doctrine si doctrine si i fundamental doctrine paohpaoh nih cun Bible ca a lim hnu ahcun Pathian nih a kan chawn ti lo, Pathian nih aw na kan chawn ti lo, Bible ca pei a um cang cu ti khan doctrine in an an tlaihmi si mu. Doctrine in an i tlaihmi si. Le mah hi kong hi tawi tuk in fianter awk a ṭhat lai a ṭhat ṭhat lai lo caah mah khakha khoika dah an lak tawn tiah cun Hebru dal khatnak an lak tawn. Le Hebru dal khatnak an lak tawnmi cu zeidah si tiah cun hlan kan pupa hna chan ah cun Pathian nih a ti. Kan pupa hna sin i bia a rak chim tikah khan profet kha a hman hna a ti. Sihmanhsehlaw atu kan caan ah cun profet kha hmang ti loin a fapa Jesuh Khrih kha a hman timi te kha an lak i cucaah Biakam Hlun lawngah pei Pathian nih Biakam Hlun ah cun mi bia a ruah tikah a duhmi a hngalhter tikah profet kha rak hman hna. Atu Biakam Thar ah cun profet a hmang ti lo ti phun khan doctrine khan an lak sual tawn. Le Hebrew dal khatnak kan zoh a si ahcun Bible ca an ṭial hnu ah cun ti pakhat zong um lo. Le a chim duhmi cu Biakam Hlun ah khan Pathian aw timi te kha kan i chingchiah la maw? Pathian aw timi hi aw hi zeidah a si timi te kha kan fianter lai i aw timi cu kan lung in kan ruahmi kan duhnak khi na ka in na chim i ka ka in ka chim i a hong chuakmi kha aw ti si. Le sia cun kha na rawl a ṭam i ka rawl a ṭam tiah biakku na chim lo ahcun ka rawl a ṭam rawl ka pe u rawl ka duh ka ti a hal ti ka duh tiah na chim lo ahcun na duh ti na duhmi kan thei kho lo. Rawl na duhmi kan thei kho lo. Cucaah ka rawl a ṭam ka ti a hal tiah na chim i na ka in aw a chuah tikah khan na lungthli tum na duhmi kha aw in na hong langhter. Cuti si ahcun aw timi hi zeidah si ti ahcun duhnak langhternak si. Kha cuti si ahcun Biakam Hlun ah hin Pathian nih hin tuah a duhmi le tuah a duh lomi kha zei in dah a langhter ti ahcun nawlbia in a langhter hmasa. Profet hlan ah mu nawlbia in mah cu ei u mah cu ei hlah u mah cu tuah u mah cu tuah hlah u ti kha profet hlan ah Pathian nih hin nawlbia in Pathian a aw a theihter hna. A aw ka ti tikah khan atu i ka ka chimmi voi si lo mu. Kha a aw bak in a thimmi hna bochet kha aw aw in a chawnh lai. Biakam Hlun ah khan Moses bak kha aw in a chawnh lai i asinain Israel mi zapi kha aw in a chawn hna lai lo. A duhmi le duh lomi kha Moses hmangin caan a ṭialter lai caah Biakam Hlun ah cun Hebru nih a ṭialmi kan pupa chan a van timi kha zeitik Judah biaknak tang i an rak um lio Israel mi hna Biakam Hlun chan ah khan cucaah Pathian nih khan ei a duhmi le duh lomi tuah a duhmi le duh lomi milem biak a duh le duh lomi tiang kha Pathian nih nawlbia in a theihter hna. Cu hnu ah nawlbia an buar i nawlbia an zulh lo i Pathian sin i lam an pial tikah profet hna kha Pathian nih aw in a chawnh ṭhan hna. Profet hna kha aw bak in a chawnh hna i profet hna sinah khan tuah a duhmi le tuah a duh lomi kha a chim ṭhan tikah profet nih Israel mi hna sinah an va chim tikah Israel mipi nih khan Pathian aw an theih. Asinain Moses nih hnai a theih bantuk an thei ti lo. Profet Isaiah nih a theih bantukin Israel min an thei ti lo. An mi nih khan in dah tasin in an theih mu indirect in. Asinain Israel mipi nih Pathian aw an theih kan timi cu zei hna i theihmi voi si loin a duhnak kha a duhnak le duhlonak kha Israel mipi nih an theih. Le mah kha khan ka lan lai i profet chan a hong di bak i Jesuh Khrih a kan pek. Tunai ka van chimmi vulei ser hlan i Pathian nih pek a kan timh cangmi Jesuh Khrih kha nu chungin a hong chuak. Mary pa chungin a hong chuak i profet hmang ti loin nawlbia lawng zong hmang ti loin Pathian nih a duhmi le duh lomi vialte kha Jesuh Khrih nih a kan chimh cang. Kha Jesuh bak kha Pathian nih aw na chawn nang le kei kha aw na kan chawn ti lo. Jesuh sin in Jesuh hmang in Pathian duhmi le duh lomi, Pathian huatmi le Pathian lawmhmi kha kan theih. Cuti si ahcun kannih nih Pathian aw kan thei ve maw? Thei. Zei in? Jesuh Khrih nih a chimmi hmang in na hna in ka na thei lo, ka hna in ka thei lo. Jesuh Khrih nih a chimmi hmang kan theih. Cu hnu ah lamkaltu vialte nih Baibal ca an ṭial i Matthai in Biathlam tiang an ṭial tikah hin Pathian nih a duhmi le duh lomi vialte kha Jesuh hmang in si ti loin Baibal Cathiang in kan hngalh khawh. Jesuh a rat ṭhannak ding kong siseh, mithiang lawr kong zeizong vialte kong kan hngalh ding tawk kha Pathian nih khan Baibal Cathiang in fiang tein a kan chimh. Le atu ah hin Pathian aw theih khawh a si maw? A si tuk Pathian aw hi mu. Le tawi tein ka chim lai i Pathian nih hin zeitik caan ah dah aw theihter tawn hna tiah cun mah hihi doctrine in an lak sawhsawh caah khan kanmah le kanmah kan i kalh hitin hitin ka van chim lai. Special calling an ti mu. Kha special calling ti cu Pathian nih mi kha a thim hna i a auh duh hna ahcun aw bak in a theihter hna. Le tahchunhnak ah Sadhu Sundar Singh ka chim la mu. Sadhu Sundar Singh cu India ram i missionary ngan tuk si. Pathian bak a kawl i kha bawi a nungmi Pathian nangmah na um ahcun tuzan ah i lang nai lang lo ahcun tlang lawng ah kai rialter lai tiah Pathian a kawl i Pathian nih India i missionary ah hman ding in Hindu pa kha special in a auh caah Sadhu Sundar Singh bak kha aw aw in a chon. Kha a si ahcun nihin i RC cawnpiaknak a hmaan lomi chung in Protestant a kan chuahpi a kan chuahpi dihtu Martin Luther. Martin Luther hi khoi Pathian nih aw bak in a chon. Kha Augustine Pathian nih aw bak in a chon. Kha bantuk zumlotu hna zong kha Pathian nih a hman duh hna i a auh hna ahcun aw bak in a chon. Le kanmah Laimi kong ka van chim lai mu. Kanmah Laimi kong ka chim lai i atu a kan nunpi rihmi Dr. Hre Kio nih khin tha tein a testimony a chimmi ka hngalhmi cu Pathian nih aw na ka chawnh le ka piang thar a ti. Kha Dr. Hre Kio bak nih mu. Dr. Hre Kio nih Pathian nih aw na ka chawnh le ka piang thar ti. Kha bantuk kha Pathian nih a rian thiang ṭuantu dingah special a auhmi hna kha kan va theihthiam lai tiah ka ruah. Milem bia pa maw, phungki pa maw, Khrihfa a si lomi a auhnak a si lo si le keimah zong maw Pathian nih a rian thiang ṭuannak dingah special in calling a ka auh duh ahcun aw in mi a sawnh khawh rih. Nihin ni tiang hi aw in mi a sawnh khawh rih. Cucu chat history kan zoh zongah atu kan chim bantukin mah hi zei ruang Laimi nih kan doh tawn tiah cun atu na van chimmi Laitlang hrawnghrang ah a chawnhmi kan tam tuk le direct direct i chawnhmi rum tu zing na zi pakua le cheu bak ah khan ti hrawnghrang kha a tam tuk tikah khan hi cu a si ti lo ti caah khan an dohmi si. A ngaingai te tiah cun Khrihfabu tuanbia kan zoh zongah atu kan chimmi sad history kan zoh zongah Pathian nih special calling in auhmi hna kha aw in a chawnh khawh tuk hna ti kha kan theih dingmi si. Le cuti a si ne ah teh aw aw nih a kan chawnh ko cu teh ti kha a si le aw pakhat te ka van chim ṭhan ta lai mu. Tuan i aw ka van timi kha tahchunhnak ah ralzaam hna kan aw nan kan theih piak lo nan timi cu tahchunhnak ah meeting ah kan ṭhu lai i ralzaam nih bawmhnak tahchunhnak ah refugee ka van chim lai mu. Refugee pawl nih khan atu Delhi refugee pawl nih khan UNHCR zung hmai ah khan sandah an va piah. Sandah an piah i an duhnak an langhter. Mah kha aw. aw si. An au, an awn theih ko cu. An halmi an tuah piak hna lo ahcun sandah pawl nih khan kan aw nan kan theih piak lo ti si. Mirang nih voice a hman cu mu. Kan aw na kan theih piak lo ti kha an aunak aw theih lo si lo cu an duhmi an zulh hna lo kha aw i theih piak lo tinak si. Cuti si ahcun Pathian aw kan timi cu zei in dah kan theih lai? A duhnak cu zei in dah kan theih lai? Thiang Thlarau kan nei pakhatnak, pahnihnak Bible ca kan nei. Le amah belte cu kan theih dingmi cu Dr. Hre Kio kha Pathian nih aw a ka theihter le ka piangthar ti. Kha bantuk ṭhiamṭhiam in kan theih dingmi cu kha zei si tiah cun kha bantuk a um hna hnu ah khan Sadu Sandar Singh zong a chawn peng ti lo cu. Martin Luther zong a chawn peng ti lo cu. Kan theih dingmi cu special calling Pathian an theih khawhnak hnga ding ca khan tahchunhnak ah phungki pa cu Bible ca lawng bia kan ruat cu phungki nih Bible ca cu zeitik a rel lai. Cucaah phungki pa nih Pathian kha thei seh tiah Pathian a duh ahcun phungki hna lakah kawl hna lakah kha thawngṭha karter a duh ahcun phungki pa auh a duh ahcun aw zong na auh khawh, mang zong na auh khawh. Auhnak special calling si mu. Amah belte kha hnu ah khan pehzulh tein zarh khat ah voi khat peng hei ti bantuk aw ka theih peng hei ti bantuk thla ka ti kha a si ti lomi si ding kan theih dingmi si. Le cucaah Pathian nih a chimh taktak hna ahcun Pathian nih a chimhmi bia hi zeitik hmanh ah a lak in a khir bal lo. Kha phundang ruat hlah u mu. Phundang ruat hlah u law Laimi cu kan theih a tam tuk le nan theihmi vial vialte zul selaw thawngṭha ka chim ti lai lo. Nan theih ko cu teh nai deuh zong ah Pathian nih aw na ka chawnh ne sia tuan peng thang te thawngṭha chim ti hna la seh an ti e sara hun doi fam te thawngṭha chim ti hna la seh an ti hei ti bantuk men men kha a si lo tuk mi thil khi Pathian nih bia a chim ahcun a chim ning tein a tling. Kan Laimi cu Pathian kan theih te le pakhat zong tling hlei hlah. Pathian sunparnak zong pakhat zong lang hlei hlah. Cucaah aw in tam tuk an chawnh peng ahcun kan i ralrin dingmi si. Van le vulei karlak aw theih a fawi te. Le cucu fak deuh in ka chim si ahcun Mizoram in hlimlamnak hi 1960 hnu in Thlantlang peng in tlanglo lei in tlangpi lei in Zahnak tlang lei in a hung lut i cun Hualngo ram lei in a hung luh a hung luh tikah piantharnak an van ti hlimlamnak an tuah tikah Bible ca kan rak thei ti lo hi Pathian aw thei duh ah tlangsam tangah khukbil in thla an rak cam i tahchunhnak ah Bible ca a rel kho ve lomi ca hmanh a thiam lomi kha Pathian nih a duh ahcun aw na chawnh khawh cu. Kha lio i pitar tete aw i a rak chawnhmi hna nih khan an chimmi a dik Pathian sunparnak an rak langhter. Kha an ka chim cu a si a tak le a deu ka chim bia. Le kha bantuk ṭhiamṭhiam khan a hung kal i a hung kal a hung kal i a donghnak ah zei an ti Bible ca in Pathian aw theihter theih tim ti loin rawl ulh bakin Pathian aw theih tim Bethel va kai bak in Pathian aw theih tim cu tikah Satan nih a theih caah aw si lo lo a kan theihter cu na fa that a ka ti ti te hna theimi tam tuk te le atu ah hin zu a ding mi hna man nih khin tui cawng kan timi nih khin mu mah le mah hrin ai awk mi hna nih khi mah nunnak ai la mi hna nih khin zei ruangah an ti ahcun khuachia nih nangmah le nangmah nai thah lo zongah kan thak kan in thah ṭhiamṭhiam lai tiah aw ka theih ti bantuk aw lawng te an theih tikah khan punghman normal an si ti lo cu. Cucun depression te hna tam tuk kan neih ahcun kan lungre a theih tuk i depression te hna tam tuk kan neih ahcun mang kan mang a chia lai. Kha bantuk khan Pathian bia in thla kan ahcun van le vawlei karlak in aw ṭhalo kan theih lai. Kan nun a rawk ko lai. Minung cu kan ruah tukmi le kan duh tukmi khan dawh Satan nih a kan hlen ve cu ti kha pakhat te ka chim ta lai mu. Atu ana an ting hlan ah hin democracy chan lio ah khan kan mang ah ralkap kan man bal lo cu. Atu 2021 ana an van ting nu hin zarhkhat dan ah han kan mang ah ralkap nih kan tlaih lengmang. Ral hna kan zam thul. Kan mang ah ral dohnak hna kan rak i tel thul. Zei ruangah kan ram i a cangmi kan ruahmi kha dok mang ah kan i man phanh le kan thi a lut cak cu. Atu ka chimmi cu kha bantuk khan Satan nih hin mi a hlen khawh ve caah le cu ca Pathian nih a herh a ti ahcun special in mi a auh duh ahcun cun tahchunhnak ah pakhat te kha van chim ta la mu. Pastor pa nih hin amah min chim zong a poi a ti lo nain tuzan cu min cu ka chim lai lo i Kali i. pastor a ṭuanmi pakhat hin Khrihfa upa pakhat nih a ka do tuk caah nu tluk a ka puh Khrih chawva ei ah a ka pu le ka celh ti lo caah pastor ka si nain ka thah bak lai i na min ka sawh lai i thong ah kai ap lai tiah ka ti i Khrihfa upa bak tha ah nam sau kai lak i an inn ah ka fuh ti hi pastor nih mu an inn bak ah ka fuh i an hlei hlak ka kai lio bak ah aw bak nih a ka chawnh mi cu a min ka min bak in a ka auh ti aw bak in mu a ka auh i thah na timhmi pa khi nangmah kan dawt tluk tein ka dawt ve mi si tiah ka chimh ti. Le mah cu ban kai fian mi cu misual tuk thah ka timh mi hi Pathian dawtmi pei thah ka timh hi ka ti le ka mitthli a tla le ka khuk kai bil le ka kir ti kha aw in chawn hlah seh law pastor lai a nawng la cu kan fiang thiam maw aw in chawn hlah seh law pastor lai a nawng bak lai. Pastor a si nain rawl ulhnak in Pathian aw a thei kho ti lo. Bible ca relnak in Pathian duhnak a theih khawh ti lo caah lainawn tiang ai thawh caah Pathian nih emergency in aw theihter mi si. Kha emergency ka hman hi mu. Emergency call ka hman hi mu. Kan nih cu zarh khat ah emergency call voi hra hna neih phung si lo cu. Kha ca khan Pathian nih a herh a ti ahcun kha kha aw in chawn hlah sehlaw pastor pa kha lai a nawng la cu. Cucaah Pathian nih aw a theihter khawh ko, atu tiang theihter khawh, doctrine kan kal caah a si. Amah belte cu tu ka chim bantukin zei sunparnak zong a lang lomi nan nan thla thla ka cam le boruak a rit tuk hei ti bantuk rulpi ka hmu hei ti bantuk nan cawimawi lo ahcun chungkhar chiatsernak tlung lai hei ti bantuk a thi voi sarih nan theh la le nan dum ah lung lung nan phun lo ahcun ti pawl vialte kha cu khi ka bia ai dawh lo sual la le a si lo ti kha a za ko. A fiang maw? A fiang, a fiang.